Ahagati y'amazina n'amatwengye, aba Rwebishuuru Primary School twabashanga aha ishomero ryabo barikujaguza. Ebizaamu ebya PLE 2025 tukozeise abaana 49 kandi abaana 48 baaza omu grade 1. Omwe niwe agiire omu grade ya kabiri kandi nabwo aine 13. Mbwenu niinyenda kusiima abashomesa ahabw'omurimo muhango ogu bakozire. Nkozire 5 aggregates ninsiima ba teachers, head teacher. I got 6 aggregates in the PLE 2025 results. I want to thank my teachers. I got 6 aggregates in this PLE of 2025. First of all, I want to thank my teachers of P7. Nkozire aggregate 6. Eki ndikubaasa kuhabura abaana n'okugira ngu babaase kurivayizinga munonga bafokasinge. I got aggregate I got 7 aggregate and I pray that God help those P7 candidates of 2026. Abeegi hamwe n'abazaire abu twagambaho nabo basiima Ruhanga obahikize aha businguzi. Amashomero ga gavumenti nigakora eky'okureeberaho na kunu amashomero goona agariyo amaingi agakozire gye n'aga gavumenti. Ninshemererwa munonga ahabw'okugira ngu tuhikiise abaana aba 2025 PLE bagikozire gye. Nimpurira nshemereirwe munonga ahakuba ku baaherize kurangirira ngu SST bagikozire kubi, abantu twena twashusha nk'abanda kuhwamu amatsiko. Kwonka nyowe niinyenda kubagambira ngu tindahwiremu amatsiko ahakuba eki naakozire nkaba ninkimanya. Ninsiima Head Teacher Washana Wilson akwataniise na sitaafu yoona. Mbasiima ntaine bugarukiro. Ahabw'okuba eri ishomero ku naagiire kureetaho abaana omwana wangye ogu nkaba nindikunda ndikureeba pafomesi nkareeba eri gye. Rwebushuri Primary School, abeegi 49 abashutamiire ebigyezo, 48 abaiziire omu idaara ry'okubanza kandi omwe wenka niwe aiziire omu idaara rya kabiri. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.